Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamona. Horo waajjitinoonte manna, qeellenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, isi wo'munkura. Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamona. Horo waajjitinoonte manna, qeellenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, isi wo'munkura. Mootichi baxantinoe roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltoyi Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxalloyi techo konne roso sasu agani giddo sayikkiha haa'ne shinqoommo. Maganu diro sa'ino yannara addinta kaa'lannanke techo iillinoommo yaate. Maganu eltoyi techo xiinxallo haa'ne shinqoommohu rodiinke Hassaabu Hanqamohu leoti. Rodiinke Hassaabu xaa yannara Ameerikaho Washington DC ra hee'rayi noo rodooti, Maganoho soqqamaa rodooti. Anino Atikilti Isaayyaas yaamameemmo, xa hee'rayi noommohu Wodiidi Koorira Suwon yinanni katamiraati. Maganu kalaqinonke kaayyoyi ki'ne ledono xaadate kaayyo afi'noommo. Su'misi maassaminoha ikko. Sa'u lamalara qummi assinummo'nente gede techo xiinxallonke birxichi sasu aganinke birxichi Izranna Nehimiya yaannoha ikkinota qaagginanni. Techo birxichino Maganu woshshatto, God's Call yaanno birxicho afi'rino. Hakka xa'monna dawarote xiinxallonke widira eankera albaanni rodiinke Hassaabu Magano addi asse kaa'lannonke gede huuccaanke, xiinxallonkera calla ikkikkinni gobbankerano addi huuccatto rodiinke Hassaabu assaanke baalunku huucci'no. Galatunna ayirrinyu atera ikkohe tenne saatenni togoo garinni gamba yine ka'ne ateha bayira ikkinoha qaalekki hasaambeemmo gede tenne kaayyo oottonke daafira keeraanchimmateno xaadisoottonke daafira galatunna quweemi atera ikkohe. Tenne saatenni baxxewo garinni babbaxxewo bayicho heedhe tenne sa'anno pirogiraame macciishshitaariha baala Liidiyara wodana Phaawuloosi coyi'ranna fanittonte gede mittu mittunkura wodananke baalunku afanteenna ate qaale ati yaatto gari wodanchineemmo gede baalunku ayyaanikki kisattonkera huucci'neemmo. Tenne saate rodoonke atikiltino aneno baxxewo gari Isaayyaasi kisitto, Isaayyaasi afoo kisitto garinni qarawunni ninkehano afoonke kisse ka'e ateha ayirrinyekki coyi'neemmo gede, ateha qaalekki coyi'neemmo gede, ate hasi'ratto gede assine sayinseemmo gede kaa'lattonke Yesuusi Kiristoosi su'minni xa'mi'neemmo. Gobbankeno baxxewo garinni ate alba wodhineemmo. Baalare taashshate wolqanna silxaane noohehu ate calla ikkootto daafira tenne saate mannanke noo gari taawatatto gede ati wodanansa shashewo wodana kaajjishatto gede, jawaante aatto gede, qarrinsa giddo ledo e'e ka'e qarrinsa fushshatto gede Yesuusi Kiristoosi su'minni huucci'neemmo. Baalu manni qarrira dawaro noohehu ate calla ikkootto daafira baxxewo garinni mittu mittu qarri giddo e'e ka'e mitto mittonka fushshatto gede, mitto mittonka hasi'rootto dani kaa'lattonke gede Yesuusi Kiristoosi su'minni xa'mi'neemmohe. Gobbanke baalanka, gobbanke gashshayi nooha, gobba gashshite noore baalanka atera sayinse uyineemmo, ati kaa'lattonsa gede. Mannano sumbetenna xalallete shooshaqate gashshitaa gede, baxillunni gashshitaa gede, ate waajjite ate qaali yaanno gede assite gashshitaa gede, manni gashshitaariha baala ate waajja giddonsa kalaqattora. Mannuno adda gashshitaare ayirrise ledo mitte sumuu yee kae gobba taaltawa, gobba xalaltawa, gobba manna ate ayirrissawa, ate widira hinge ha'nayiwa haraa gede mannanke baalano kaa'latto gede manninke baalunkurano wodancha aatto gede ate Yesuus Kiristoos su'mi xa'mi'neemmohe. Te saate dagge ka'e ninkeno macciishshitaankere baalano ati kaa'lattonke gede wolqa ikkattonke gede Yesuus su'mi huucci'neemmohe. Aabi tsaloote'ya macciishshi. Mootichu maassirohe roduu hassaabu baxantino roduuwa techora qummeessa ikkitawo base noohu Iziri matsaafira fooliishsho 24 lamalate aana ikkitawo albano assineemmonte gede Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni nabbambe ka'ne addi addi xa'mo roduu hassaabura kayisanna isino dawaranna xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Today's memory text is taken from the book of Ezra, chapter 7, verse 27. I read from the New King James Version. Blessed be the Lord God of our fathers, who has put such a thing as this in the king's heart, to beautify the house of the Lord, which is in Jerusalem. የጥናታችን መታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው በእዝራ ምዕራፍ 7 ቁጥር 27 ላይ ካለው ይሆናል። እዝራ 7 27ን አነባለሁ። በኢየሩሳሌም ያለውን የእግዚአብሔርን ቤት ያሳምር ዘንድ እንደዚህ ያለውን ነገር በንጉሱ ልብ ያኖረ፣ በንጉሱም በአማካሪዎቹም በንጉሱም ኃያላን አለቆች ሁሉ ፊት ምሕረቱን ወደ እኔ የላከ የአባቶቻችን አምላክ እግዚአብሔር ይባረክ። Techo xiinxallonkera qummeessa ikkitawo base noohu wonano yummonte gede Ezra 24 lamalate aanaati. Maganu qaali togo yawo. Iyerusalamete nooha Maganu mine biifisawo gede togoo coye nugusu wodani giddo woreyohu nugusu ወይም mootichu amaaltaosire no nugusu bagadaasine murrooti baalu albaanni maarosi ane widira soyinohu annuwanke Magani maassamo yaanno. Tenne hedo aana addi addi coye kayinsanni xiinxallinanni ha'neemmoha ikkawo. Maganu woshshiyoe yaanna addi addi manna macciishshinayi, Maganu woshshatto daafira qaale kullanna anfoommo. Isi Maganu gama manna woshshe gama manna agureyonso addi asse woshsheyo mannino ikkiteyo hajara noonso hiittooti taata tenne xiinxallonke aana la'neemmoha ikkawo yaate. Rodoo hassaabu, mootichu maassiroy. Umi xa'mo'ya ikkitaahu hanni Izraanna Nehemi woshshatto daafira Maganu qaali yaannore haransite worattonke. Teyoonke xiinxallo la'neemmo woyte waannannitu yaw Maganu wona rodiinke atikilti coyiray kayisinte gede Maganu woshshattootina, Maganu woshshatto yaw mannu woshshatto gedeeta dikkiteyo, baxxiteyo woshshattooti. Maganu baalanka woshsheyo, tini baalunku anfoommote gatote. Mannu cubbisi aagintaawe Maganu maaro adhe kae hegere heeshsho ragiraa gede, cubbuy gate kae heeraa gede mitto beettosi sayise baalunkura ee baalanka woshshe woshshatto. Yohaannisi Wongeelle 3:14 afi'neemmo gede mannu baalu hegere heeshsho afi'raa gede beettisi ammaneyohu, beettisi Yesuus Kiristoosi ammaneyohu baalunku hegere heeshsho afi'raa gede baalanka woshshe woshshattono. Tenne hatteenni amadisiinse hatti baalanka woshshatto baala mannaho assino jilaati. Manna baala woshshattootina. Hakki aanteoti kayinni. Maganu baxxewo looso baxxewo hajara manna woshshatto ነው። Maganu woshshattooti yineemmoti በተለይ የእግዚአብሔር ጥሪ Maganu woshshatto yine wo'neemmoti baxxewo loosira baxxewo hajara Maganu manna woshshaate no. Matsaaf qidduusetino la'a dandiine baalu kalaqamu jammarre kalaqamu matsaafi jammarre Maganu Nohi baxxewo loosira markabe loosaa gede bade kae woshshiwota leellisha. 110 diro wo'ma loosi woyite baxxewo loosira konne baxxewo looso loosa keeshshiwotaati la'neemmona. Tewooti bayira ikkitewooti maati Nehimiyanna Izira Maganu woshshatto maahooti woshshewohu baxxewo looso Maganu woshshatto assaa woyite aanno sokka aanno haja hatti Maganu wodani giddo ayirritewo hajaati. Hatteeti Maganu baxi garinni loosara dandawo Maganu baxi garinni baxewoha kayise loosiisirate baxewoha kayise kae hattee haja gudate wolqa noosi Maganooti. Kayinni dassitaati na hagiirsiisaa coye maati Maganu ninke hattee woshshattosi giddo e'ne ka'ne hakkoye isi loosi giddo beeqqaasine ikkineemmo gede baalanka baxxewo gari woshshe kae hajasi hattee kule kae mannu widoonni gudisiisiraati haja noosina manna oge woshshaa woyite Maganu mannu baxxewoha ikkeenna ikkikki Maganu mannu giddo lae kae baxxitewo wolqa umisita ee kae hakkoye looso loonsayi gedeeti. Iziranna Nehimiya woshshantehu maahooti yineeteera Yerusaalamete beetekiristaane diigantewo Maganuyiiti Maganu magansi'nayita seeda yannara diigante ba'ewo daafo konne galagale roosate konne galagale haaroonsateeti Iziranna Nehimiya woshshantewo. Izirinna Nehimiya tennera baxxewo garinni wodanansa qixxeessite ka'e Maganu woshshatto hora dawaro qoltewotaati la'neemmohuna Maganu insa woshsheehu baxxewo garinni haylete garramanno garinni hattee diigantinota aantete galagalte ka'e mintaa gede galagalte ka'e haaroonsitaa gede tenne haja aateeti tenne halaafinnate baxxewo gari aatenna mannu Israeelete manni galagale hattee Maganu magansi'nayiwa Maganu beete meqdesera e'e kae hakku katamuno Maganu layinkimeeshsho haaroo'meenna hakko Maganu baxxewo garinni Maganu budenna Maganu amanyoote rosanno gede hakkoye Maganu budenna Maganu amanyoote Israeelete manni Ayihudete gare hattee qajeeltaa gede hakkoye diigaminoha Maganu minenna diigaminoha Maganu katama haaroonsitaa gedeeti Iziranna Nehimiya woshshewonsahu na konni tenneraati woshshewonsahu tenneno afi'neemmo yawo tenne sayikki rosinke aana xiinxallineemmohu bayira assine beteley tenne konne sasu agani giddo seekkine xiinxallineemmo tenne haja aanaatina insano woshshewonsahu konni baxxewo garinni tenne hajaraati woshshewonsahu yitaataati walata hasireemmo. Maganu maassirohe rodoo hassaabu dancha gede assiteeti woroottonkehu baxantinoe roduuwa mitu woshshame mitu gatewo woshshatto dino gato lainohunni wona rodinke worinte gede mitu manni sorote mayyee ammana Maganu mito gatate kalaqewo gatate woshshewoho hakku gatate woshshamewohu aye cubbo looso aye Maganu doogoyino fulo Maganu gatara woshshewosinna woyim umo asse muriyosi daafo gatawo ko'u kayinni ba'ate Maganu wossanewosihu no muriyosihu no hakku kayinni aye ammano aye soqqamo aye heeshshosi taashsho Maganu ba'aa gede muriyosi daafo umo asse hakku ba'aawi ammanamanni. Ingilizete afiinni the predestination, predetermination yinayna hattoonni ammane hattoonni Maganu qaale rosiisaa manni no. Kayinnilla wona rodiinke kayisinte gede gato lainohunni Maganu gobba baala manna baala baxeyoonna baalanka gatote woshsheyoota la'neemmo. Addi addi loosira kayinni Izraoo gede, Nehimiyaoo gede, wolootunni gede umonsa qixxeessitu bikkinni Maganuno addi asse hedewo garinni woshshamamanni noota la'noommo. Asse maassami. Suffawo xa'mo'ya yanna lainohunni himanate giddo yanna kiirrayi gari isi tewo ninke barra kiirreemmo, diro kiirreemmo garinniitinso himanate yannate kiiro addi la'nara dandiinayitino hakko qarqarira Maganu qaali yaannota worrattonke. Tenne yanna lainohunni yanna hiissineeti Maganu qaali garinni horoonsi'nayihu hiittooti yanna horoonsi'nayi yitaatera albaanni mitte wona ka'eyo hedo aana ledate hasi'reemmohu Izranna Nehimiya woshshatto lainohunni mitte beteley xiqise anabbawama hasiissaati Matsaaf Qidduusete Izra 24 aana Izrino የእግዚአብሔር Maganu higge hasi're assate wodanasi qixxeessiyo yitaati. Wona rodiinke atikilti kayiseyote giddo shiima lede sa'ateetina. Kuni Izrino Nehimino ikkituro Maganu baxxeyo gari woshshaansari baxxeyorichi noohura noonsa daafira ikkikkinni kayinni baxxeyo garinni wodanansa qixxeessite Maganu yaannonsata sokka, Maganu aannonsata, Maganu aannonsaha looso loosate qixxaabbeyota ikkiturooti ikkino mannaati Maganu woshshaahuna. Tenne wodana qixxeessira Maganu woshshattora hasiisaahu bayiru coyi maati taaha harate qixxaawiyoha ikka, harate qixxaawiyoha ikka woyim baxxeyo egenno, baxxeyo chiyooti woyim baxxiteyo wolqa, baxxiteyo hirre nooseha ikkikki Maganoho qixxaawiyoha ikkiro Maganu aye woyiteno wolqa umisita, egennono umisita, baalare umisiha ee kae manna loosisira xaqqa'matatte wodancha hasiissanke. Izraoono wolootuno Matsaaf Qidduusete hanafote kayise gumulote geya noore Maganu soqqamaasine baalanku baxxeyorira ti bogona gatoeti noo gede ikkite heedheenna baxxeyo coyira kayinni woshshanteyore duucha mannaati anfeemmona gedensaano albillicho kayisate dandiineemmona. Yannas lainohunni yanna hiittooti kiirantaahu hiittoonni horoonsi'nayihu yitaata ka'eyoteera beteley tenne masalote yanna hiittoonniti agadha dandiinayihu ninke yaw tenne konni qajeelshinkera albaanni balaxxeyote aana mitte qajeellayi ronsayi dangoommoti maati Zurubaabeeli Maganu mamooteeti woshsheyohu yitaata 968 amete alemira Yesuus Kiristoosi ilamara albaanni di Yesuus Kiristoosi ilami kawa ikkikki badhillicho kiirreenna 968 dirinni woshshinoyita Matsaaf Qidduusete. Woleno ደግሞ Nehimiya woshshameyo yanna 474 Kiristoosi ilamara albaanni ikkitinota xiinxallonke seekkite kultaataati la'neemmo. Tenne Zurubaabeeli woshshinita hattee kulaanko masaalaancho Ermiyaasi 2 diri hattee mirkote woyinim qafadante hadhiwa hattee baxxeyo halaafinnate. Hakkoye raa yaanno gede Maganu uyinosi yanna amadisiinse kayinseeti la'neemmohuna. Waannu coyi maati? Koye giddo la'a hasiissankehu kaimano tenne ledo amadisiinse tenne Yerusaalame galagalle minatenna xagganate awaajju fulinohunna ገዢው መሲህ እስኪመጣ ጊዜ ድረስ kuni gashshaanchu daanno geeshsha 70 ሱባኤ 62 ሱባኤ ይሆናል። ያን lamalawo ሱባኤና 22 ሱባኤ ikkanno yee qaalu coyi'ra. Konni tenne masalo gari maati yaa yitaata gallantsay woyite tenne masalo xawinsay woyite tennehu hiitto ikkeeti xawannohu yitaateera 24 saaminte ወይም 24 saaminte ikkannotaati raa yaanno. Tini kayinni gallantsay woyite mitte saaminte 2 barra ikkiteyoota hattee ya baalunku anfoyite hattee qolle xawinsay woyite mitte saaminte ደግሞ mitte saaminte 2 diro wokkaltannote. 2 diro wokkaltannote babbaxxiteyoota Maxaafa Qidduusaani nabbambeemmo woyite afi'nammora dandiineemmo. Yaa mayyaate mitte saaminte mittu barri Maganu albaanni mittu diri gede kiiramaata. Mitte saaminte ደግሞ 2 diri gede kiirantaata hattee xawissawo. Tenne la'ate tenne nabbambe buuxate hasi'niro Zehulqu 14 sajjiina 2 Hizqeeli 4 leete aana tenne afa dandiinanni. Konni kainohunni tini masaalo 2 saaminte yaa mayyaate wolu garinni 450 diro ikkitannota. Tenne diro tenne kainohunni babbaxxiteyo nugussa ka'eyotanna togoonni kiidhinayitaati yawu tenne titteyooti sanbatu timirtenke xawissaahuna. Qolama hasiissaasi xa'mo kayinni hattee 2 ሱባኤ ወይም 2 saaminte timbiite kaimi ወይም masalo kaimi mamooteeti ikkaahu yitaata. Tini wona xiqisete anabbambummote xiqisete la'nayi gede marichooti leellishawo Yerusaalame xagganate awaajju fuleyokkunni kaeeti kiirantawo hatti 2 ሱባኤ hakkii ka'neeti kiirrayihu. Hakkii ka'nihu gedensaanni Ayihudete daga gobbansa higgaata. Aante 3 awaajji fulinota. Qiiroosinna Daariyoos Arxekisiis yinayihu hattee haaroonsate woyim qolate sokka woyim tizaaze sayissinota Yerusaalamete katami laeehunni hattee tizaaze Maganu xaalqa ee hakkuyi nugusichu Arxekisiisi widoonni awaajje fushshinota hakkuri leellishshana. Bayiru coyi maati? Bergit tini yaa umise babbaxxiteyo tenne xiinxallotenni babbaxxiteyo xaggubbate xaggete ledo amadisiinse kaimunni sammine coyi'nayita ikkikki kuriuu raa yaate gallantsayihuna. Waannu coyi hawama hasiissaakkihu wona atikilti rodiinke atikilti kayisinte gede Maganu kiiro hiittooti yitaata. Maganu albaanni mittu barri mitto diro ikkinota. Mitte saaminte 2 diro ikkitinota tenne afa hasiissa. Tennenniiti kiidhate dandiineemmona. Babbaxxiteyo xiinxallo kayinni albilliche xiinxallate dandiinayina. Konni kainni masaalote worroyi garinni tini xiinxallo dagge ikkiteyotaati xawissaahuna. Lowota yaante koye uurrisummoro woyyo. Asse mootichu batise maassirohe tenneno danchu daninniiti woroottonkehu baxantino roduuwa tini xiinxallo ninkera lowore labbe leella hooggara dandiitawo. Kayinni Daanieeliu tenne haaqe tenne ajuuja Maganu aannonsa woyite barrubbate daafira addi addi lamalla daafira subae yaannoha Ingilizete afiinni week no yaannona hatte Sidaamu afiira qolle tirreemmo woyite ሳምንት yaannono horonsi'neemmo lamalateno horonsi'neemmona tenne macciishshitaa woyite lowo geeshsha huluullamummo dadillummo masummo Maganu albaanni tini mayyaate yee huuccattote shiqummo yitanna la'neemmona Maganuno xawisannansa huwattawo gede kaa'lannansa la'neemmo. Hattee insara lowo base afidhino hedonna roso ninkeno base uyine la'nammora hasiisaawota Maganu qaali kulaanke. Hattee seekke buuxa lowore kaa'litaawino. Umi coye Maganinke aana noonke ammana lophitawo. Tewo mannu addi addi kae ga'a togo ikkaa eembara togo ikkaa yaara dandaana. Yinoyiri giddo kayinni rooru coyi diwo'mawo. Kaphu ikke gatanno. Ninke Magani kayinni diga'a daafira didaanno diri daafira callana konni ka'a 750 diri albaanni gedensaanni ikkawo coye balaxe coyiraa coyireyorino dimitto diro gede'nena dimitto diro balaxena hakkoye Maganu yii barra ikkana la'neemmona tenne afa anninke aana noo ammana jawaachishshawote Maganoho galatu yeedho. Hasse Maganu maassiroe. Kuwi xeerti'nummokki xaano Maganu qaali lamalaawo saamminte woyim lamalla daafira hattonino 2300 barri daafira coyiraana xaano konne haransite xawisattonke. Tenne laeehunni yaw በተለይ 2300 barrubba woyim wona Maganu kiiroe diro yinummo 206 2300 barrubba la'neemmo woyite tennera kaima ikkaahu Daanieeli masaalaancho Daanieeli 9:24 aana hakko yaannohu 70 ሱባኤ ተቀጥሯል ወይም ላመላው ሳምንት ወይም ላመላው ሱባኤ kiirantino ወይም murantino yitaa qaxxa turgume tenne በተለይ hatte mayyaate taa woyite murantino baqa lamalaw saaminte hakko murroonni yitaataati kuni bayichu xawisaahuna kuni muramino yaa mayyaate wole babbaxxitewo matsaaf qidduusate bayicho matsaaf qidduusate kifilla giddo la'neemmo woyite Ayihudubbate tsuufe giddo no afi'neemmo gede turgumese tenneti turgume mayyaate muramino lamalawo subae woyim lamalawo saaminte murantino yitaa mayyaate yitaata la'neemmo woyite seeda yannara muramino. Tini xa Daanieeli 6:2300 barra yine la'nummo woyim diro mamarooti kaima ikkaahu konnira mamaro kaeeti kuni barru muraminohu yitaata Daanieeli 9 wona nabbambo wona yaw xawisummo coyirummonte gede 9:24 aana kaima ikkehura afi'neemmo. Kunino maati 750 diri gedensaanni hakku coye muraminota umo balaxxewo miraafera settikki miraafera Daanieeli giddo coyiraminohu 2300 barra laeehunni hakkoye masaalote dirra ikkinota masaalote diro calla ikkinota. Woluwi muramara dandaannokkita hatteeti xawissaahuna kuni konne lainohunni raa yiinohu tenne Daanieeli hiisseeti xawiseehu taata soodonna hashsha tini masaalo soodonna hashsha mittee amadante hadhaata ikkiteota babbaxxewo korkaatubbano xawissannote. Umiti yannate masaalo ikkiteota. Layinkiti tini ajuuja woy masaalo wodanchate ledo amadanteota. Wodancha hasiisate tenne qallaalete woy sammine shotinse la'nayita ikkitukki hayileteeti yawu huuccite tsoonte tsaloote kuni coye konne coye laummonkunni wodani'yara fooliishsho hoogummo tenne barranna hashsha tenne wodanchate maatikka kuni ye barru gari kaima ikkewoha afa mamira gumulo mamira hadhaaro afa tenne afate raa yinummota hakki ka'ehunniti Magano huuccidheenna Maganu xawisewonsahu kaimano hakkuyi 750 diri gedensaanni kaima ikkannota. Tenne hassaabe tenne hedo xawissaata Daanieeli 6:25 Daanieeli 9:26 la'a dandiinanni. Tenne lamenta masaalo turgume woyim fiche sokkaasinchu Gebreelinni gallatsantinota ikkitinota leellishshawo. Shoolkitan ደግሞ Daanieeli 6 aana xabbinoti xawinsoyeti callicho 14 kiirora leeltannoti maati 2300 hashshanna barra ikkannota hashshanna barra ikkanno gudday ikkitinota leellishshawo. Ontikkiti ደግሞ Daanieeli 6 aana xabbinoti maati Daanieeli honsikki fooliishsho kayinni tenneha 2300 barri turgume amadde xawissaataati leellishshawo. Konni baxxewo garinni Daanieelira leelleyosu Daanieeli 6:24 aana settikki fooliishsho aana turgume uyinoyikkihu 6:14 aana leellinshohu maati 2300 barri masaalo calla lainohunniiti. Tini hiikkite xaaddaayya tewonkete ledo hiikkite xaaddaayya taata amadisiisa dandiineemmohu Iziri maxaafi giddo uyino marrajji woyim Iziri maxaafi giddo ka'ewo masaalo woyim xawishshi Daanieeli maxaafi giddo Daanieeli maxaafi giddo no kifile ledo hakkoye masaalote barra mamoote ka'aaro Iyesuus ደግሞ ninke bayicho ikke kae soqqanshosi mamoote jammaraaro hattee xawissaata leellishawo. Yaa mayyaate hatti lamalaho subae woyim lamalaho saaminte yinihu 2300 barra amadinoha ikkewotaati xawissanno. Babbaxxewo gari tenne Ayihudete taarike ledo amadisiisseeti konne 2300 barra xawissaahuna. Gini waannu coyi maati Izraoo ka'uhuno Daanieeliuu ka'uhuno idayi Iyesuus Kiristoosino ninke bayicho ninkera yee soqqami soqqansho mittee konne 2300 diri giddo woyim barra saamintete yine gallanse woyim barraho yine xawinsihu giddo amadantewota ikkiteota xawisateeti 2300 xiinxallonke aanara ofolleehuna. በእርግጥ ያው ሰፋ ነው baalunkura xa tenne coyi'nayitera baalunkura marrajja መጽሐፍ ቅዱስete no babbaxxewo xagge giddono Ayihudete xagge giddono shiqishate dandiinayiho. Xa tenne shiima saate giddo qajeelate dandiinayi safa yitewo timirteeti haylete hala'lado timirte ikkitewo hatte xawisateetina togoo amadantewote yaate hasireeti. Hasse Maganu maassirohe dancha gede assiteeti xawisoottonkehu. Baxantino roduuwa wona roduu kayisinte gede tenne dandinoommero la'nayi xiinxallineemmo giraafubbano la'nayiri noona mereeronko haranchuyi eessate wo'naalleemmo tenne viidiyonke giddo. Mitto coye kayi kowiicho wore sa'a hasireemmohu miteekke Izra'o mine mintaa woyite katama biddi assitaa woyite doogga loossaa woyite insa heddara dandiitaahu hakko assiteworicho calla ikkara dandawo. Akka geeshshi doogo loosummo konne mine minummo calla yite heddara dandiitawo. Kayi Maganu hegere hedo giddo Maganu himanate alba kulloye coye giddo bayira shallaggo bayira Maganu hedo hanafo wortayi noota la'neemmona techono ninke assineemmoricho kuni konneetilla ani bakka konnella assayi noommo hige wolere ma assoommo yinammora dandiineemmo. Kayi hakku shiimu coyi danchummateno ikko shiimu coyi bunsheteno ikko shiimu coyi bayiru coyira kaimanna hakkuyi bayiru coyi biso ikkara dandaa daafo assineemmore baala Maganu hedo gede ikkewoha ikkasi buunxammora hasiisaawota hattonino lowo hagiirrinna lowo jawaante loosa hasiissawonketa wongeelu looso ikkara dandawo lophote looso roso daddalo ayiricho assineemmoricho Maganu faninke doogoyi assineemmoricho Maganu hegere hedo giddo hee'noommota anfayi jawaante assinammora hasiisaawota kowiichi rosoommo. Roduu Hassaabu Maganu maassirohe lame xa'mooti gattaaeti. Mitte anni wonano kayinsoommona konni Maganu doorshi daafira shiima hedo lende kayinso. Mito mito manna huluullote giddo tuggawo Maganu qaali base giddo noo hedo no lawishshu geera Yaaqoobi baxummo Eesawu giwummo yaanno baseno no Roome 9 aana wole woleno mannu kayisayi isi Maganu mayyaasiiti yee xa'mawo xa'mo noona hanni konni qarqarira hedo worattonke. Wona kayinsummonte gede Maganu doorshi malawanno yitaata mitte yawo xaano shiimare hala'lishate hasi'neeti hala'lishate hasi'noyi hedooti tinina Maganu manna dooraa woyite wona mitte balanxe ayino hawa hasiissaakketi Phaawuloosino sokkasi aana woshshama'nenna doorama'ne lawashshi assitinoonte doorama'nenna woshshama'ne lawashshi assitinoonte yee xawisewo sokka no baalunku woshshammoommota takko xawisaa wona yawo Yohaannisi wongeelle 314 aana baalunku ba'aakki gede hegere heeshsho afi'raa gede beettisi ammaneyohu hegere heeshsho afi'raa gede baalanka woshshiyonketa baalanka baxiyonketa xawissaata hattee hawa dihasiissaanke. Hattee hakko amadisiinse baalunku woshshammoommona baxxewo looso ደግሞ Maganu loosate woshshattote sa'eyota doorsha assara wona kayinsummo gede kalaqamuyi markawe loosi woyite Nohi dooreyonte gede baalaho anna ikkaa gede Abiraami dooreyo gede Yaaqoobino tewo qaxxale la'neemmo dooraminota anna ikkaa gede wolootuno Museno ikkiro Israeele ani isin doom didandeemmo yaanna dafeemmona aguri ane yaanna Maganu dooreyota coyi're dafeemmona togo qarri nooe yaanna no aye kae Maganu laeyoore lae kae. Doodhawo baqa tenne haja aneta isi gudaera dandaanno yee kae baxxewo garinni doodhaatino doorshuno woy Maganu doorshu woy Maganu woshshatto baxxitewo woshshatto heedhara dandiitanno. Hattee afa hasiissanno. Babbaxxewoti wona ka'unte gede Maxaafu Qidduusete babbaxxewo hedo mannuno hiitto mito doore kae mito togoore ee kae hiitto togo Maganu isi ko'oira ko'e ko'oini ko'e roorsaaho hiittooti yitaa hedo ka'ara dandiitaana. Mitte maati Maxaafu Qidduusenke ninke dooramara marichooti raa yitaahu ninke dooramara marichooti yitaahu Roome 7tenna 7 5 honsete gee nooha anabbawa dandiinay. Maganu woshshonkehu maahooti, maraxeyonkehuno maahooti yinara dandiinayna tenne laeehunni maati Maganu woshshaahu bayira woshshatto beettisi dana lambeemmo gedeeti. Maganuyti woshshattote alaamisi Iyesuus Kiristoosi dana wolootaho baalaho xawisateeti. Tennera mitte amadisiinse koye la hasiissahu ninke kayinni ba"ate woyim gatate doorshu dinonke yaa dikkitino. Ninke xaano soorramate didandiineemmoreeti yaa dikkitino. Tini yaa mayyaate? Ninke doorammoommohu baalunku doorammoommohu maahooti yitaateera Iyesuus Kiristoosi dana beettisi Yesuus Maganuyiha beettisi dana iso lambeemmo gedeeti. Tenne ledo amadante iso xawisateeti. Iso leellishateeti. Tenneraati baalanka woshshe kae yaanno Roome 7te aana woshsheonsare atsaddaqinsa hakkuri tsaddaqewore ደግሞ qole ayirrisinsa yaannoha hexxote qaale uyinotaati la'neemmo. 9ki miraafe aana Roome giddo anabbambeemmo woyte hiittoo woshshattooti noohu yitaateera babbaxxitewo halaafinnate babbaxxitewo sokka iillishate mannasi woshshaata la'ne. Tenne ledo amadisiinse la"ate dandiineemmo 9tenna betele mannu baalu sorote wodanchaata 9tenna 13te aana noota Yaiqoobi baxummo Eesau giwummo yitawo hedo no. Tini mayyaate yitaateera isi coyi'rae Eesau giwe kae Yaiqoobi baxummo yaannohu tini xa mannu yaanno gede baxillunna gimbete dana dikkitino. Woy baxate woyim giwate coye ikkikkinni tini doorshu guddayeeti. Teyonketi sambatuti mitte teyonketi xiinxallonkeno yitaahu tenneeti. Tini yaa mayyaate? Yaiqoobi doodhoommo Eessaunni yaate. Maahooti Yaiqoobi doodhummohu yitaateera wolu manni Yaiqoobi calla baxaminoha ikkinota Eessau ደግሞ Maganu giwaahu gede hatto ikkitukkinni baxo doodhoommohuno Yaiqoobi Israeelete mannira anna ikkaa gedeeti. እና Israeelete dagara Israeelete mannira anna ikkaa gede Yaiqoobi doodhoommo yaate ikkiina Yaiqoobi baxoommo Eessau giwoommo Eessau dasi'reemmo yaa dikkitino. Maganu hedo xawinse la'nanni woyte woyim xawinse xiinxallineemmo woyte tenne amaddinotaati la'neemmo. Konni kae baaxa mitte tenne hassaabenke gumulleemmo woyte Maganu baalanka mitto mittonka gatikkinni gatote. Maraxeyonketa. Iyesuusi lambeemmo gede hasi'rannonketa afa hasiissanno. Yaiqoobino ikko Eesauno ikko baalanka ikko baalunku cubbo looseota cubbuyi amadameota hakkoye manna kayi Maganu doodhino Maganu woshshatto maati? Baalanka woshshatto nooti maati? Gatoteeti. Ledinet ganteemmo gede baalunku gataa gede Maganu woshshoota. Hakkii aantete demmo beettisi dana lambeemmo gede Iyesuus Kiristoosi lambayi lophinayi Iyesuusi lawate bikki geya iillineemmo gede baalanka woshshonketaati la'neemmohuna. Layinkiti aantaati maati? Baxxitewo manna baxxewo loosira baxxitewo halaafinnate aate Maganu doorsha assannota la'neemmo. Wona Yaiqoobi Eesaunni baxoommo woyim Yaiqoobi Eesaunni doodhoommo anera Yaiqoobi woyyaa konne lawo Maganu ninke maraxi'neemmo gede ninke banxoommoha konni ekelenni anera ekele woyyaae hasaawateno hedo'yano wodanchate ekele woyyaae mannuyi manna bandeemmo gede mannuyi manna maraxi'neemmo gede baxxewo looso uyineemmo woyite hatteente gede Maganu Phaawuloosi baxxitewo hedora kayisewota la'a dandiineemmo. Maganu Daawiti baxxitewo hedora kayisewota Maganu Iyyuu baxxitewo alaamira kayisewota la'a dandiineemmo. Maganu Isayaasiu baxxitewo masaalora kayisewota. Maganu Muse baalu marra'a hala dikka. Muse kayisehu Israeele marra'e Keneane iillishaa gede baxxitewo sokkara maraxewota la'a dandiineemmona. Hatto asse Maganu baxxitewo sokkara maraxaahu baxxitewo sokkara dooranno manni nootaati la'a dandiineemmona. Mitte kayinni hedonke gumulleemmo woyite gatote baalanka balaxe woshshiwota afa hasiissanno. Gatote ninke baalunku mannaho yineemmo. Mannu zare baalanti mannu siddo baalanti Maganu gatote manna baala woshshootanna aantete demmo Maganu baxxewo loosisira baxxitewo hajara woshshannota hattee afa hasiissanke yitaate raayate hattee xawisate. Mootichu maassire hasse duuchu mannira huluullitawo baseeti dancha gede assite qaalu yaannota woroottonkehu. Hakko daafo kontekst yinayirichi no. Mitte borro la'nayi woyite dihakkoye qaale calla dihattee nabbambummota callana alba qolleno badhe qolleno konni qarqarira mayi hedo no? Kuni maricho leellishaanke? Maganu qaali mittu mittu leyo taashshine la'nayi woyite ku'u ko'e xawisara fajjinayi woyite maricho kulanke yinayita seekke la'a hasiissanke yaate. Kowiicho lame hedo calla kayise hasaabura gumulote xa'mo'ya kayiseemmo. Mitte lawishsha adhinummoro Muse hattee hexxote gobba guungiissitara soyi manni giddo 12 giddo 10 daafursawo duduwo haadhe didandiineemmo yaanno duduwo haadhe daggu woyite kaajjishawo duduwo haadhe dagguri me'eho? Lameho. Ayinna ayi? Iyyaasunna Kaaleebi. Muse reyi woyite Israeelete massagaancho ikkihu albaa fule leellihu ayetiyya? Iyyaasuuti. Hatto yaa Maganu Kaaleebi giwawo yaate. Kaaleebino hakkuyi gedensaanni ani giwewoe Maganu yee ammanasi agure yaate. Horonta dihattooti. Kaaleebi Iyyaasu roorenka kaa'lanna la'nayi. Qarrissawo gobba wolu dandaawokki looso anera uyi'e yaanni gumulote geeshsha jawaatewota la'nayina. Maganu Yaaqoobino doorewoha ikkiro Israeelete anna ikkara Eesawuno ammanasi jawaate Kaaleebinte gede. Maganu rodoo'ya dooreyo anino Magano'ya ammaneemmo baxeemmosi yee gumulote jawaatara dandaannoha ikkeyota la'neemmo. Musenna Aaroonino la'neemmo woyite roduuwaho, እንደውም Aarooni bayira rodooti, Maganu kayi Muse massagaancho asse dooreyota la'neemmona. Aarooni kayinni hatteera hinaase hiitto ikkawo yee sharramanna ikkikki la'neemmohu rodiisi anga gotti asse irkisannanna mitteenni afidhawo qeellera mittee afidhawo atootira karsamanna la'neemmo. Hakko daafo gatote baalanka Maganu doori geeshsha addi addi loosira ayino dooriro baalunku hagiidhine jawaachinshe karsamme irkisamme Maganu hedo wonsha ikkina Maganu ewelo roore baxeyo ewelo tennera dooreyo yinayi hatteera gufi'neemmo manna ikka dihasiissaanke yaate. Wona rodiinke hassaabu yaanniwe bayiru coyi maati, dooramate bayiru coyi maati yaannota la'nayi woyite gato ikkiteyota hegereeshsho ikkiteyota la'neemmona. Lawishshaho mittu manchi 10 manna woshshe kae anna annanko 10 kume birra uyi gedensaanni mittoho 2 saante, mittoho 3 saante sumune yaanni saantubba addi addihura lediro gamaho hattee saante uyikki gatiro morkisaawino horonta dino. Hakko daafo baalinke bayira gato afi'noommoreeti. Maganu addi loosira woshshankera dandawo, wodananke, qixxaawanke, ammananke lae isi hedonno garinni. Hakko daafo wolu coyi huluullote giddo eessinkekkinni gatonke daafira hagiidhinayi Maganoho soqqama hasiissanke, galaxxa hasiissanketa la'neemmo. Hasse gumulote xa'mo'ya ikkitaoti maahoyya Maganu doorina addi addi manna addi addi loosira doorina dooranturi dawaro malabbaawo. Lawishshu geera Maganu ane doori'ero baxomo giwono hakkoye looso looseemmonso Maganu doori manni aanno dawaro dooramate leyo amadantawo coyi no. Hanni lawishshunni tenne hedo kayisattonke. ያው Maganu dooro assaa woyite ninketi ninke qolo malabbaa yitaata waanna ninke bikki maatiyya, ninke halaafinatu maatiyya yitawo hedooti amadisiinse la'neemmo yaa tenne ledo mannu qolo maricho labbaayya Maganu dooro assaa woyite. Maganu baalaho rodiinke atikilti wori gede baalaho qirri assaakkire gato iso 10,000 miliyeenete gammantayikkiha gato hegere gato baalaho gibja asse adhanna adha hooga annu annu guddayeeti. Adheyoho baqa Yesuus Kiristoosi ammaneyo hegere heeshsho afirawo. Yesuus Kiristoosi baalaho reenona baalaho reyasi ane gatisara reeno, aneraati mundeesi duneehu, aneraati umosi hunnohu yine ka'ne hattee ammaneyoholla hattee reyoosi adheyoho hegere heeshsho afirawo. Adhanna adha hooga ninke aanaati noohu. Adha hoongummoro hegere reyooti noohu, adhinummoro hegere heeshshooti noohu. Ninke uminkewaati. Hatte baalu mannahono koye Maganu natsa ikkeyota, Maganu dimokiraate mare ikkeyota la'neemmohu baalaho gato shiqishe adhihulla gatawo adha hoogihu gataakkita hattee xawisaahuna halaafinnatu maati adhate guddayeeti. Hatteenni xaano hattee ledo amadantewoti baxxeyo halaafinnatira woyim baxxiteyo sokkara, baxxiteyo hajara, baxxeyo loosira Maganu ደግሞ doorsha assaa woyite. Mannu qolo hiikkitaa yetaa woyite wodana qixxeessi'ni bikkinniiti. Wo'mu wo'ma adhaahuno wo'mu wo'ma ikkinokki gari adhaahuno horonta adhaakkihu. Maganu woshsho asseennasi Maganu gaddadisaakki Magano ikkinota. Maganu wolqate hirrete xaqqa'me kae hatte isi wona xawise woshsho woshshora qarrisaaha ikkinokkita leellishawo. Konni kae Maxaaf Qidduusete la'a dandiinanni. Ninke halaafinnati kayinni bitte hige xawinse wola hasiissahu ninke halaafinnati isi iqqidera isi hedora ትክክለኛ ikkitewo malse qolate. Hattino mayyaate adhineemmoro adhanke gimbeemmoro giwanke hatteetilla Maganu ninkewi agarrayite. Adhinummoro hegerera heeshshota ikkiteota Maganu hedo ledo sumuu yaa woyyiteota ikkiteota hattee xawissaataati raayinohu ninkewi agarantaati maati ninkewi agarantaati woy sumuu yaate woy giwate. Giwa xaqqantaata dikkite. Giwa dancha dikkiteho. Gin danchano ikka hoogiro babbaxxewo manni giwanna la'neemmo. Maganu sokka daggeenna ninkerano babbaxxewo yannara Maganu sokkasi Maganu woshshattosi assaa woyite hajajama ninkere roorsi'ne woyim ninkera togoori diqiniino diinjiino yine ka'ne Maganu ayyaanira hajajama gimbeemmo yanna umonke la'a hasiissanno. Maganu togoore assie, Maganu togoore togoo babbaxxitewo sokka aannanke gimbe ka'ne uminkewa uminke dilgowa raayineemmoti uminke dilgowa haambeemmoti yanna yanna heedhara dandiinanna uyinonketa uyinonke doorsha woyim uyinonke woshshatto assineemmo woyite hattee gatote heeshshora halaale xawinse hee'noommota afa hasiissaankena Maxaaf Qidduusenke widira hinge ha'neemmo woyite lawishshaho Nugusu Saaooli nugusinnu bayicho woyim gashshootu bayicho qara ikkinanni bayicho uyinoyisitaati la'neemmo. Hatteera kayinni wo'mu wo'ma Maganu hasi'raa gede Saaooli wo'mu wo'ma Maganoho aamaminokkita wo'mu wo'ma wodanasi Maganoho uyinokkitaati Maxaaf Qidduusenke la'neemmo. Maganu assiyannore Maganu hajajeyosire hajajaminokkita huni yeenna Amaaleeqi marte huni yeenna Maganoho huninokkita yaa mare Saamueeli coyi'ranna la'noommona Maxaaf Qidduusete anfeemmotena mittu manchira Maganu mitto baxxewo coye aanno woyite mayyaate አንድ ሰው ለእግዚአብሔር አንድ የተለየ ነገር እንዲያደርግ መጠራቱ ያ ሰው በእግዚአብሔር መንገድ እንደሚሄድ ማረጋገጫ አይሆንም። mittu manchira Maganu baxxewo halaafinnete aannosi woyite woyim baxxewo halaafinne baxxitewo sokkara baxxitewo loosira woshshatto assaa woyite hattee woshshatto calla gatote xawishsha ikkitara didandiitanno. Wosaanye bayiru coyi maati? Ninke doorshaati. Ninke Maganu doorsha harunsa hoongummoro, ninke Maganu doorsha adha hoongummoro coyi bai yaate. Coyi bai yaate. Babbaxxitewo Maganu doorsha dadhineemmote ka'e karakkarantewori no. Lawishshaho Muse Maganu doorsha assi woyite ani dida Muse diwodana digiweeti di Magano hajajama giweeti. Xa Museetinna Saaooliti baxxita. Saaooliti wodanasi wo'mu wo'ma duino. Muse wodana wo'mu wo'ma aate qarru dinosina ane woyyeehu mannu no. Ane roore coyi'ra dandaannohu, ane roore coyi're kae manna sumuu assara dandaannohu wolu woyyoo hee'reenna ane qarrissayi noottoe. Ani ateha loosokki loosate wolqa dinoe yitaate Muse. Kayinni Muse gedee maricha ani Maganu isi dafi'noommo yaanni Maganu masakkarasi geeshshaati iillehu. Na mayyaate? Muse baxxinoha ikkinota Muse wolootuyino noori giddono baxxinoha ikkinota Maganu umisi dancha mare Israeelete umosi uyinoha wona kayinni coyi're dafeemmo afi tallaabbaho yaanni kae ani togoore asse dafeemmoho yaanni Maganoho karakkaramewota ane rodii woyyeehuno yaanni karakkaramewota la'neemmona kayinni Maganu maraxeehunni Muse baxxinoha ikkinota Maganu ledo Maganu Muse indoom ate woyyoo mannira asseemmona konne mannira ati indoo gabbaatto ati ikkootto yaannoha Maganu yaanni geeshsha iillootaati la'neemmona mayyaate wolu garinni Maganoho ani didandeemmo yiniro Maganu wonano ninke dandaa ammane ikkikki manna woshshaahu woy manna dooraahu ninke wolqa ninke hirre ninke egenno ninke busulle lae dooraankeha ikkikki baxxewo loosira dooraa woyite isi wolqa ee hakkoye looso gudisiisaata ammaneeti. Maganu aye wolqayino tamaammanaaha dikkino. Maganu baqe wolqa noosi. Maganu aye egennonnino tamaammanaaha dikkino. Isira baxxitewo egenno noosi. Hiitto asse loosaaro, hiitto asse loosiisaaro afeyo. Ninkewi agaraahu sumuu yiino wodanaati. Ishshi yee Isayaasi yaanno aye soqqeemmokka yee Maganu xa'miraa woyite ane soqqi ani noommohena yee qixxaawiyo manna hasi'ra. Maganu aye soqqokka tenne aye konne looso anera aye loosaa ikka yaanno woyite ani noommohe yiniro Maganu hakkira wolqa ee coyinke aana baalu loosi giddo qallaale loosi Maganu loosooti. Mayira tiniro wolqa aanno daafo. Wolu manni hadhe loosieeti yaanno. Maganu demmo ledo mare loosaa daafo. Ledo hare, ledo mare dibaxxawo. Looso ee kae baqqa hakkoye marte loosse amoo diyawo. Ledo hare kae macarrashu geya loosiisaa daafo Maganu loosi baxxewohonna qallaale shaqqado loosooti. ስለዚህ ninke qixxaawo kayinni ninke gumuloteno mayyaate dandiinanni እግዚአብሔር ሌላ ሰው wole manna soqqate xa'midaa woyite ani didandeemmo yiino Muse hiittooha hayilanya ikkinota wodancha dandiineemmo. Ninkewi agarantaati maati kayinni taammanyinnatunni adda Maganoho ammanamme hakkoye woshshonkera ani noommo baqqa ani yine ka'ne wodaninke sumuu yaa hattee lasira ikkina Maganu ninkewi agarantaati baqqa hatteeti. Baxxite e waanna gatote woshshattorano ikkito baxxewo loosira Maganu baxxewo manna ikkeenna ikkikki woshshaahu sokkate sumuu yaannoha ishshi ane soqqi yaannoha hattoha qixxaaweyo hasiraahuraati. Maganoho Maganu sokkara Maganu woshshattora baxxewo loosirano ikko gatote loosira hasiisaahu maati sumuu yiino wodanaati. Ani baqqa gatate hasireemmo, ani loosate hasireemmo yee summa baqqa hakkaatilla Maganu hasiraahu. Te'ee wolqa egenno busulle baala isi dandaanno yitaatatte xawisateeti. Hasse Maganu maassirohe baxantine macciishshaanonkenna daa''ataanonke techo xiinxallonke kowiicho gumulleemmoha ikkawo mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara facing opposition ወይም qarru golo ikkawi diikkawo yaannorichi xaadaa woyite yitawo xiinxallo haa'ne shinqeemmoha ikkawo techo xiinxallo guudate ane leyo Magano galanno. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira galaxxineemmo. Annanka gatote woshshoottonke daafo maassame. Anni anninkerano addi addi looso mitoho togoowa woleho wole gedeeha baalanko kayi loosonna qeecha ootto daafo maassame. Ati oottonke ati woroottonkewa ammanatenna hagiirruyi. Loonsammora kaa'linke. Addi assite gobbanke lai mararsawo daninni noo duuchu manni ati angakki millissara Izraoonna Nehimiyaoo waro assittonte gede techono ninke baatto giddo ninke gobba giddo diigameyoore lellenqeyoore baeyoore ati taashshattora ninkeno horonsirattora huucci'neemmohe galaxxineemmohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Mootichu fajjoyi daggawo lamalara xaandamo geeshsha Maganu elto baalunku ledo ikkito maassam. Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshironkena Arenke belanke macciishshe qolena Guweenyu ikkosi indidonke fanna Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshironkena Arenke belanke macciishshe qolena Guweenyu ikkosi indidonke fanna.